Nyob zoo, lub sij hawm no kuv Xeev Tooj Xeem Tsab nyob rau teb chaws Amelikas, xeev South Carolina, lub zos Clover, Suav Loob, rov qab tau tuaj rau saum YouTube no. Hnub no kuv yuav tuaj expose txog lub npe Yeshua Hamashiach nws cov secret, lossis cov tseem ntsiab uas niaj hnub no peb noob neej peb tsis to taub thiab peb tsis nkag plawv txog. Es peb pheej xav hais tias nws tsis tseem ceeb thiab nws tsis muaj nqis thiab nws tsis muaj qab hau rau koj rau kuv rau peb txhua leej txhua tus. Es txawm yog kuv lub suab tsis zoo, kuv lub suab tsis qab zib thiab kuv lub suab tsis muaj av seem tsis muaj kab zaug los nej txhob mloog kuv lub suab, tiam sis nej mloog cov lus saib puas pab tau nej thiab puas cawm tau nej tus nefesh thiab nej tus neshama thiab nej cov nplij xwb na. Mas yog li no, yog nej mloog lub suab xwb ces nej yeej tsis nyiam kuv li os. Nej mloog lub suab xwb ces kuv lub suab tsis qab zib thiab kuv lub suab txhawv txhawv qa thiab lub caj pas tsis khoob, ces thaum kuv hais ces nej mloog ces zoo nkaus li tsis txhawb zog rau nej na. Tiam sis yog neeg twg to taub thiab nkag plawv txog ces yuav pab tau thiab yuav cawm tau nej tus nefesh. Kom nej nco ntsoov, lus Meskas lossis lus qaum ntuj tias nefesh no no ces yog koj tus kheej kiag, koj lub body ko lossis koj lub cev ntaj ntsug muaj roj muaj ntshav ko kiag na, ces lus qaum ntuj hu ua nefesh no no na. Ho lus ntiaj teb ces yog peb cev nqaij daim tawv muaj roj muaj ntshav no kiag ntag no na. Ces lus qaum ntuj luag thiaj hu tias nefesh no. Ho lo lus qaum ntuj luag tias neshima no no ces yog hais txog koj thiab kuv peb txoj sia thiab peb cov pa kiag ntag na. Ces yog leej twg tsis to taub txog lo lus nefesh thiab leej twg tsis to taub txog tus neshima no ces nws yuav xav hais tias ua cas peb yuav create ib co lus txawv txawv es peb yuav hais tias nefesh thiab peb yuav hais tias neshima no yog dab tsi no na. Tiam sis kom nej nco ntsoov na, lus qaum ntuj luag hu ua peb lub cev nqaij tawv muaj roj muaj ntshav no ces luag hu ua nefesh no na. Ho yog tias peb txoj sia txoj pa ces lus qaum ntuj luag hu ua tias neshima no na. Ces yog thaum nej paub txog li no nej thiaj paub tias peb neeg ntiaj teb peb tsis muaj ntsuj plig os na. Peb neeg ntiaj teb peb tsis muaj ntsuj plig thiab peb tuag ces peb tsis rov los yug dua tshiab thiab tsis rov los thawj thiab dua tshiab lawm os, vim peb yog pa xwb no na. Lo lus qaum ntuj tias nefesh no ces nws tias peb yog pa xwb no. Ces yog peb cov pa no peb muab coj mus nyob tsis muaj ib qho chaw noj rau thiab nyob tsis muaj qho chaw txawb, ces thaum peb tus nefesh no tau tuag thiab tau tso lub ntuj thiab lub ntiaj teb no tseg ces peb tus neshima no yuav rov qab mus cuag Elohim na. Ces thaum peb tus neshima no yuav rov qab mus cuag Elohim, ces yog leej twg ntseeg Yeshua Hamashiach thiab leej twg ntseeg Elohim ces thaum koj tau tuag tau tso lub ntuj thiab lub ntiaj teb no tseg ces koj tus nefesh yuav mus pw tom qhov hleb qhov ntxa thiab yuav mus pw tom qab nyom tos koj. Hnub Yeshua Mashiach rov qab los rau lub ntiaj teb no, Yeshua Mashiach mam nqa koj tus neshima rov los dhos rau koj tus nefesh, ces koj mam li sawv hauv lub qhov tuag rov qab los muaj txoj sia dua na. Thaum peb ua neej nyob rau lub ntiaj teb no, yog leej twg tsis tig txoj kev los xaiv Yeshua Hamashiach, leej twg tsis tig txoj kev los nrhiav Elohim, ces pab tsis tau nej li os. Cov kwv cov tij, cov niam cov txiv, cov phooj cov ywg nej, kom nej paub li no na. Kom nej nco ntsoov hais tias luag lub teb chaws Yixalayees ntawd, luag ntseeg Yos Hej Vos Hej, luag ntseeg Elohim, luag ntseeg Yeshua Hamashiach, luag tsis tau mus ntseeg God, plab caub plab oo, plab Yexus, plab Yehauvas, luag tsis tau mus ntseeg Vajtswv Yawmsaub Nkaj Loj Ntsis Xam li na. Nyob rau sab teb chaws tid luag tsuas ntseeg tib lub npe, Yos Hej Vos Hej, Elohim, Yeshua Hamashiach, tus Ruaj Hakodesh, tus nias rau hauv koj thiab kuv peb lub hlwb, nias rau koj thiab kuv peb lub siab, nias rau koj thiab kuv peb lub qhov ncauj no na. Mas yog vim li no hnub no kuv Xeev Tooj Xeem Tsab nyob rau teb chaws Amelikas no, hnub no kuv thiaj yuav tuaj expose txog lub npe Yeshua no qhov tseem ntsiab rau nej na. Mas cov kwv cov tij, cov niam cov txiv, txawm yog kuv lub suab tsis zoo, kuv lub suab tsis qab zib thiab lub suab tsis ntxim nyiam los nej txhob mloog kuv lub suab mas. Nej mloog los ntawm cov lus tseeb thiab cov lus uas yog lus xwb na, es nej txhob mus mloog cov suab na. Yog nej mloog lub suab xwb mas txawm leej twg los lub suab yeej tsis zoo li, tsawg tsawg leej tsawg tsawg tus lub suab thiaj zoo thiab suab thiaj qab zib xwb na. Es nej txhob mloog lub suab. Nej mloog cov hais tias yuav ua li cas peb thiaj yuav survive yav tom ntej no, yuav ua li cas peb thiaj yuav dim txoj kev tuag yav tom ntej no no xwb na. Es qhov no thiaj yuav pab tau nej, yuav cawm tau nej na. Niaj hnub niam no kom nej nco ntsoov hais tias txoj kev ntseeg huaj vam puv thoob qab ntuj no na. Txawm yog txoj kev ntseeg no yuav huaj vam puv lub qab ntuj no thoob qab ntuj no lawm los yog lawv tsis tuav lub npe Yeshua Hamashiach, lawv tsis tuav lub npe Elohim, lawv tsis tuav lub npe Yos Hej Vos Hej, lawv tsis tuav tus Ruaj Hakodesh, ces cov no tsis yog 100% li na. Cov twg yog cov los tuav lub npe Yos Hej Vos Hej, cov twg yog cov los tuav lub npe Elohim, cov twg cov los tuav lub npe Yeshua Hamashiach, thiab cov twg cov los tuav lub npe, tuav tus Ruaj Hakodesh lub npe, cov no thiaj yog cov yuav survive rau yav tom ntej no thiab thiaj yuav dim txoj kev tuag rau yav tom ntej no xwb na. Nyob rau hauv haiv neeg Yixalayees no, luag txoj kev ntseeg tsuas tag rau lub npe Yos Hej Vos Hej, luag txoj kev ntseeg tsuas tag rau lub npe Elohim, luag txoj kev ntseeg tsuas tag rau lub npe Yeshua Hamashiach xwb. Thiab tus Ruaj Hakodesh uas muab nias rau neeg lub plawv, neeg lub siab no tsuas yog tus Ruaj Hakodesh xwb, nws tsis yog ntsuj plig na. Mas nej xav paub hais tias ntsuj plig zoo li cas na? Peb tsis yog ntsuj plig os, peb yog pa xwb na. Peb yog pa thiab peb yog cua xwb na, thiab peb yog nefesh xwb na, peb tsis yog ntsuj plig na. Nim no peb twb tsis tau mus nrog Elohim nyob, peb twb tsis tau mus nrog Yeshua Hamashiach nyob, peb tsis tau yog ntsuj plig os na, nej paub tseeb na. Mas nej txhob xav tias peb twb muaj ntsuj plig lawm, peb twb tau tus ntsuj plig lawm. Qhov no yog ib qho kev to taub yuam kev deb na. Tus ntsuj plig ntawd ua ntej hnub koj tau mus nrog Yeshua Hamashiach nyob thiab koj tau mus nrog Elohim nyob lawm mas koj thiaj yog tus ntsuj plig ntawd. Ho yog koj tseem yog no nefesh thiab koj tseem yog nplij, koj tseem yog cov pa xwb ces koj suav tsis tau tias koj yog ntsuj plig no na. Ces nej to taub hais tias peb twb muaj tus ntsuj plig lawm no na. Tiam sis ntawm kuv tus kheej kuv kawm ntawm sab Hibru luag tsis hais tias ntsuj plig no na. Luag hais tias peb neeg human being, peb neeg ntiaj teb no ces peb yog nefesh thiab peb yog neshama xwb no na. Luag tsis tau hais tias peb yog ntsuj plig no na. Nej puas to taub lo lus no? Lo lus no qhia li cas rau koj rau kuv rau peb rau txhua leej txhua tus kom nej to taub na? Lo lus ntsuj plig no mas yog hnub twg koj twb mus nrog Yeshua Hamashiach nyob thiab koj twb mus nrog Elohim nyob lawm mas koj thiaj yog tus ntsuj plig ntawd na. Ho yog tias koj tseem nyob rau lub ntiaj teb no koj tseem yog cev nqaij daim tawv muaj roj muaj ntshav tseem yuav noj yuav haus, tseem txawj mob txawj nkeeg txawj ploj txawj tuag no ces koj tsis tau yog tus ntsuj plig ntawd na, koj yog cov nefesh xwb na, thiab koj yog neshama xwb na. Kom nej nco ntsoov li no na. Nefesh ces lus qaum ntuj hu peb lub cev ntaj ntsug no ces hu tias nefesh no na. Ho lus qaum ntuj hu no peb cov pa no ces luag hu tias neshama no na. Ces peb lub cev nqaij ntsug muaj roj muaj ntshav no ces lus qaum ntuj hu nefesh. Nefesh no no ces yog lub body lossis lub cev muaj roj muaj ntshav no xwb na. Mas peb tsis tau yog ntsuj plig os na. Thiab lo lus qaum ntuj tias neshama no ces peb tseem yog pa thiab peb yog cua xwb na. Peb tsis tau yog neeg qaum ntuj na. Nej tsis to taub nej thiaj muab hu tias peb twb yog neeg qaum ntuj lawm no. Neeg qaum ntuj mas luag tsis hu ua ntsuj plig no na. Neeg qaum ntuj mas luag, yog nej muab hais ntawm lo lus Hmoob nyob nyob ces lo lus qaum ntuj tias ntsuj plig no no ces kom nej nco ntsoov, yog tias peb twb mus nrog Yeshua Mashiach nyob, peb twb mus nrog Elohim nyob lawm, es peb twb muaj txoj sia ntev ib yam li Elohim Yeshua Mashiach lawm no no ces peb thiaj yog ntsuj plig os na. Ho yog tias peb tseem muaj no tus nefesh no, peb tseem muaj tus neshama no xwb no ces peb yog cua thiab peb yog pa xwb, peb yuav dua mus ib hnub na. Peb los ua neej nyob rau lub ntiaj teb no ib vuag dua xwb na. Peb tus nefesh no yuav mus pw hauv qab nyom, peb tus neshama no yuav rov mus cuag Elohim xwb na. Leej twg ntseeg Elohim, ntseeg Yeshua Hamashiach, ntseeg Elohim, Thaum koj ib pas nqus tsis tuaj, koj txoj sia tu nrho lawm, koj tus nev fem no yuav mus pw tom lub qhov hleb qhov ntxa na, ces luag yuav coj koj mus faus cia rau tod, coj koj mus cog rau tod na. Tiam sis koj tus nev sib mam no nws yuav ya rov qab mus nrog Elohim nyob lawm. Ces twb yog no Yeshua thiaj li qhia meej tseeb nyob rau tom hi Nkaj Luj hais tias, yog leej twg ntseeg Yeshua Mashiach mus txog rau hnub tuag tsis tso Yeshua Mashiach tseg ces thaum Yeshua HaMashiach rov qab los rau lub ntiaj teb no, nws yuav nqa koj thiab kuv peb tus nev sib mam rov los mus dhos rau peb lub cev uas yog tus nev fem no, peb thiaj mam rov qab ciaj no na. Ces yog li no lub caij no tsis yog lub caij koj thiab kuv peb ua lag qas tas na, thiab tsis yog lub caij koj thiab kuv peb tuaj sib tawm tsam, tuaj sib cav sib ceg, tuaj sib khib sib ntxub, tuaj ua tus loj tus hlob tus yau na, tsis yog lub caij no na. Lub caij no yog lub caij peb yuav nrhiav kom tau ib qho los khi tau peb tus nev fem, nrhiav kom tau ib qho los khi peb tus nev siv mam kom ruaj kom khov, es kom nyob ruaj nyob khov. Ua ntej lub ntiaj teb no yuav puas tsuaj puas ntsoog mus thiab ua ntej lub ntiaj teb no yuav tsis muaj nyob lawm na, es peb yuav tsum nrhiav kom tau ib qho no kom tseeb tseeb na. Niaj hnub nim no txoj kev ntseeg tseeb no tuaj lub teb chaws Yixalayees no na. Thaum nej pom tau tias Yixalayees no luag siv tus yauj, luag siv tus seev, luag siv tus rej, luag siv tus aleb, luag siv tus lamej na. Ces lub suab no tsis tawm tus no lamej lawm, lub suab no tawm tus aleb lawm na. Ces thiaj hu tias Yixalayees no na. Ces tus aleb ntawd tawm lub suab L no. Ces yog no hnub no leej twg tsis to taub ces leej twg tawm tsam L ces tus no ces sorry pab tsis tau na. Tau vim li cas luag thiaj siv tias Yixalayees qhov no na. Ces yog leej twg tawm tsam tias L no tsis tseeb no no ces tus ntawd ces koj twb rov qab muab koj niag nev fem thiab koj niag nev sib mam no pov rau lub siaum lawm, pov rau ntuj tawg na. Mas yog vim li no kuv thiaj li qhia rau nej hais tias lub caij nyoog no tsis yog lub caij peb yuav tuaj sib cav sib ceg, yuav tuaj sib txeeb ua tus loj tus hlob, yuav tuaj sib khav tias koj mas yog tus tseeb kuv yog tus tseeb, koj niam ntseeg tau qhov tseeb kuv ntseeg tau qhov tseeb na. Lub sij hawm no peb yuav nrhiav kom tau qhov tseeb, peb yuav ntseeg kom tau qhov tseeb thiab peb yuav tsum yuav qhov tseeb thiab yuav ntseeg kom tus los saum ntuj los yug rau lub ntiaj teb no. Nws xa xov los rau Mos-li thiab Yauxej nkawd tias thaum yug tau koj yuav tsum muab tis hu tias Yeshua no na. Tus no thiaj yog tus no lav loos yuav muab tau txoj sia rov qab rau koj thiab kuv peb na. Tus no thiaj yog tus no yuav muab tau koj tus nev fem rov qab rau koj, yuav muab tau koj tus nev sib mam rov qab rau koj, yog Yeshua HaMashiach no xwb na. Es nej yuav tsum los ntseeg Yeshua HaMashiach, nej yuav tsum los ntseeg lub npe Elohim na. Qhov no thiaj yog qhov yuav pab tau nej na. Vim niaj hnub nim no tos sawv daws yuam kev tag, sawv daws tsis to taub, sawv daws tsis nkag plawv mas vim nyias muaj nyias ib lub hlwb na. Nyias muaj nyias ib lub hlwb, nyias muaj nyias ib txoj kev xav thiab nyias muaj nyias ib txoj kev to taub thiab nyias muaj nyias ib txoj kev nkag plawv na. Ces sawv daws tsis focus mus rau ib qho xwb na, lossis sawv daws tsis mus rau ib qho xwb na. Ces koj xav li cas ces koj hu li cas, kuv xav li cas ces kuv hu li cas, koj nyiam li cas ces koj ntseeg li cas, kuv nyiam li cas ces kuv ntseeg li cas lawm xwb ces sawv daws yeej mus tsis raug lub hom phiaj li na. Sawv daws yeej ntseeg tsis tau qhov tseeb thiab ntseeg tsis tau tus tseeb li na. Sawv daws yeej tsis no uas tau txoj sia li os na. Niaj hnub no sawv daws txhob rawm maj maj xav xav tias sawv daws twb tau txoj sia lawm, sawv daws tseem tsis tau tau. Peb tseem nyob deb ntawm txoj sia thiab peb tseem nyob deb ntawm lub nuj Yeluxees tshiab tom ntej no, peb tseem nyob deb heev na. Ua ntej peb yuav hais tau tias peb twb txog mas peb yuav tsum los ntseeg lub npe Yeshua HaMashiach, lub npe Elohim, Yod Hej Vav Hej, tus Ruaj HaKodesh, qhov no thiaj yog lub hom phiaj thiab yog qhov foundation thiab yog qhov ntawm lub hauv paus kev ntseeg lub tus cag tiag tiag na. Ces yog nej tsis los nrhiav ntawm lub hauv paus kev ntseeg yog tus cag tiag tiag es nej pheej mus muab cov niag tawm tom ib tog kev tuaj, nej pheej muab cov niag tawm tom ib nrab kev tuaj thiab nej pheej muab cov niag tawm neeg lub hlwb xav, neeg lub siab xav, Neeg lub hlwb txoj kev to taub txoj kev xav xwb ces cov no pab tsis tau nej thiab cawm tsis tau nej thiab muab tsis tau txoj sia rau nej li na. Ces ib hnub tom ntej no ces thaum Yexus Mexiyas rov qab los rau lub ntiaj teb no ces nej yuav tu plawv mus tag ib txhis na, nej yuav tsis tau txoj sia na. Nej puas paub yog vim li cas Elohim thiaj tsim lub ntuj lub ntiaj teb no hnub ib txog rau hnub rau? Nws tsim lub ntuj lub ntiaj teb no hnub ib txog rau hnub rau, hnub rau nws tsim tib neeg rau hnub rau na. Ces yog li no ces hnub xya yog hnub saj npam nws thiaj so rau hnub saj npam na. Ces kuv xav kom nej paub txog hnub saj npam no lub ntsiab tias yog dab tsi tiag tiag thiab os. Rau qhov niaj hnub nim no muaj coob leej ntau tus nej txawm tuav hnub saj npam no los nej yeej tsis paub hnub saj npam no lub ntsiab, thiab nej yeej tsis paub ntawm tus no uas tus seev, tus npeev, tus tas no hais tias yog dab tsi na. Lo lus no tias saj npam no tiag, yeej hu tias saj npam no tiag tab sis kuv ntseeg tias nej yeej tsis paub lo lus saj npam no tias yog dab tsi li na. Ces nej tsuas lam tuav xwb, nej yeej tsis paub lub ntsiab ntawm tus seev, tus npeev, tus tas no, lo lus no tias saj npam no. Yog vim li cas Elohim thiaj li no uas tsim hnub ib txog rau hnub rau, hnub rau thiaj tsim tib neeg rau hnub rau na, es hnub xya nws thiaj li so na. Ces kom nej paub hais tias Hebrew daim calendar no mas nim no twb yog 5785 rau xyoo no na. Ces rov qab txog rau lub cuaj hlis vas thib 27 thiab 26, 27 thiab 28 ntawd ces yog Hebrew lub xyoo tshiab na. Ces yog no Hebrew daim calendar lossis daim pas thib theej daim calendar no nws nyob puag thaum uas nws tsim Adas thiab Tshavas ob tug thiab tsim lub ntuj lub ntiaj teb no lawm na. Ces Hebrew daim calendar no thiaj nyob tau 5785 xyoo rau xyoo no na. Ces tom ntej no lub cuaj hlis vas thib 27 28 no ces Hebrew daim calendar hloov los ua 5786 na. Ces yog no ces kom nej nco ntsoov, lub ntuj thiab lub ntiaj teb no yuav rov los da rau 27 thiab 28 ntawd xwb os na. Ces yog li no ces nej tsis los nrhiav txoj lus cawm thiab nej txoj sia qhov tseeb thiab nej tsis los yuav qhov tseeb li na, ces nej tsis paub tias yog vim li cas Hebrew daim calendar thiaj tsis muaj txog 31, Hebrew daim calendar thiaj muaj txog 27 thiab 28 xwb na. Ces nej thiaj xav tias yog li no ua cas kuv hais tias txog 27 thiab 28 xwb, ces qhov ntawd los tsuas yog txog 28 29 30 xwb na. Ces loov meem thiaj li ntxiv ib rau ces thiaj ua 31 xwb na. Ces tiag tiag li Hebrew daim no mas txhua txhua xyoo thaum lub cuaj hlis vas thib 27 thiab 28 no ces yog lawv lub xyoo tshiab, yog lub tsiab 30 na. Ces yog li no ces nej yuav tsum paub tau hais tias vim li cas lawv daim calendar thiaj muaj 27 28 xwb, es thiaj li tsis muaj txog 31, yog vim li cas nws thiaj muaj li ntawd na. Cov no nws yuav tsum rov qab los dhos nws cov Lashon Hakodesh xwb nws, nej tsis to taub txog, nej tsis nkag plawv txog ne. Vim li cas nws thiaj yuav tsum rov qab los dhos 27 thiab 28 ntawd xwb? Yog vim li cas nws ho tsis los dhos rau 30 31 ntawd lawm, es nws los mus dhos rau 27 thiab 28 no xwb? Qhov no lub ntsiab yog li cas nws nej paub os na. Ces twb yog no nws tsim lub ntuj lub ntiaj teb no hnub ib txog rau hnub rau, ces hnub xya nws thiaj tsim, hnub rau nws tsim tib neeg ces hnub xya thiaj yog hnub saj npam na. Ces hnub saj npam ces lawv thiaj tso tus seev, tus npees, tus tas rau nws, ces lo lus no thiaj tias saj npam no. Ces yog li no ces qhov no yog ib qho qhia rau koj rau kuv peb hais tias thaum peb cov yawm koob Yixalayees lawv poob cev qhev mus nyob rau teb chaws Iziv sim ntawd 430 xyoo ntawd lawv mus nyob ua dab tsi tid? Lawv poob cev qhev mus nyob rau teb chaws Iziv sim ntawd 430 xyoo ntawd yog lawv mus npiaj plaub lub phem lus kaum nyob rau teb chaws Iziv sim tid xwb na, yog lub teb chaws Mixalayees tid xwb na. Ces lawv mus nyob rau tid tsis tau yog lawv mus pe dab pe mlom, tsis tau yog lawv mus teev tiam Iziv tej dab tej mlom na. Tsuas yog neeg to taub yuam kev mas neeg thiaj hais tias yog lawv mus pe Iziv tej dab tej mlom no na. Qhov tseem ceeb tiag Elohim qhov plan no nws yeej npaj kom muaj ib qho plan li no, nws yeej npaj kom muaj qhov pib los muaj qhov xaus li no na. Ces nws thiaj yuav tsum cia no uas lawv mus ua neej nyob rau teb chaws Iziv sim tid 430 xyoo. Tom qab 430 xyoo lawm lawv thiaj yuav tsum tau tawm tim teb chaws Egyptian tiv los mus rau taw roob Sinai, ntawd thiaj mam mus taw roob Sinai ntawd mus rau teb chaws Ka na-as uas thaum ub Elohim cog lus rau Anplaham, Yitshaj thiab Yakhauj hais tias yuav muab lub teb chaws Ka na-as uas zoo qoob loo av rog muaj zib ntab zib mus no ua lawv cov xeeb leej xeeb ntxwv tug thiab muab rau lawv nyob ua lawv tug mus ib txhis li na. Ces nej puas paub txog qhov no nws yog lub ntsiab txhais li cas rau koj thiab rau kuv peb na? Mas yog no lawv thiaj tau poob cev qhev mus nyob rau teb chaws Egyptian tid 430 xyoo. Thaum txwm 430 xyoo lawm, Elohim thiaj nco txog nws cov lus cog tseg rau Anplaham, Yitshaj thiab Yakhauj lawm. Yog li no nws thiaj li txib Mauxes mus rau teb chaws Mixalayees, teb chaws Egyptian tid, mas nws thiaj li kom Mauxes mus coj nws haiv neeg tawm tim teb chaws Egyptian tid los mus rau teb chaws Ka na-as lawm. Ces niaj hnub nim no ces kom nej nco ntsoov, Mauxes tes dej num nws los tim teb chaws Egyptian tid los txog rau taw roob Sinai xwb na, ces los tag rau ntawd lawm na. Ces txuas ntxiv ntawd mus ces yog Yeshua Hamashiach thib lawm os na. Ces Yeshua Hamashiach thib ces thiaj los txuas ntawm phau Mathais txog rau ntawm Nau-as Yauchanas xwb na. Ces kom nej nco ntsoov tias qhov no thiaj li qhia tseeb rau koj thiab kuv peb hais tias yog vim li cas lub phe lawv kaum tid muaj plaub lub phe lawv kaum, es nws thiaj muab plaub lub phe lawv kaum ntawd coj los mus sib khwb ua ke thiaj tawm ua lub hnub qub rau ces na. Ces lub hnub qub rau ces no yog plaub lub phe lawv kaum uas nyob rau tim teb chaws Egyptian tid os na. Ces Elohim thiaj muab lub hnub qub rau plaub lub phe lawv kaum ntawd coj los sib khwb ua ke thiaj tawm ua lub hnub qub rau ces os. Ces lub hnub qub rau ces no thiaj qhia tau tias kuv tsim lub ntuj lub ntiaj teb no hnub ib txog rau hnub rau na, ces kuv tsim nej rau hnub rau os. Ces kuv muab lub ntiaj teb no kev khwv noj khwv haus kev ua neej rau lub ntiaj teb no rau nej pob phij rau nej rau hnub no no na. Ces hnub xya yog hnub Xav Npam, ces hnub Xav Npam nws thiaj qhia tau tias nws ua laj ua kam rau hnub xwb, hnub Xav Npam yog hnub xya hnub nws so. Ces yog li no tom ntej no yog leej twg los txais yuav Yeshua Mashiach thiab leej twg los txais yuav Elohim, koj thiaj yuav tau mus so na. Koj thiaj yuav tau so raws li nws cov lus tias kuv tsim lub ntiaj teb no hnub ib txog rau hnub rau, kuv tsim tib neeg rau hnub rau, kuv muab lub ntiaj teb no pob phij rau neeg khwv noj khwv haus 6,000 xyoo xwb. Ces phav xyoo xya yog hnub Xav Npam, yog hnub uas Yeshua yuav rov los rau lub ntiaj teb no los tos cov ntseeg no. Ces yog li no ces lawv thiaj mus nyob rau teb chaws Mixalayees lub teb chaws Egyptian tid, lawv thiaj mus npiaj plaub lub phe lawv kaum tid yog hais txog lub hnub qub rau ces no xwb na. Ces sawv daws tsis paub txog, sawv daws tsis to taub txog na, sawv daws tsis nkag plawv txog na. Ces yog li no ces thiaj qhia rau koj rau kuv peb paub hais tias plaub lub phe lawv kaum uas nyob rau teb chaws Mixalayees teb chaws Egyptian tid yog hais txog lub hnub qub rau ces no xwb na. Ces nws thiaj muab plaub lub phe lawv kaum no coj los dhos ua lub hnub qub rau ces no rau koj thiab kuv peb paub na. Ces yog li no nws thiaj qhia tau tias, neeg ntiaj teb, kuv tsim nej hnub ib txog rau hnub rau, hnub rau kuv tsim neeg ntiaj teb na. Mas hnub xya yog hnub Xav Npam yog kuv hnub na, mas tsis pub nej violation kuv hnub Xav Npam ntawd na. Ces yog li no nws thiaj muab hnub Xav Npam tso rau hauv ces thiaj muab tso tus seev, tus npeev, tus tas rau ces lo lus no thiaj tias Xav Npam no. Ces lo lus Xav Npam no no ces thiaj qhia tias no yog lub cim nias rau kuv thiab nej, thiab lub cim no yog lub cim uas ua rau kuv nco ntsoov mus ib txhis no, es tsis tso nej tseg no na. Ces yog li no niaj hnub nim no lub ntuj lub ntiaj teb no tam sim no nej pom tau hais tias tam sim no na, President Donald Trump los ua President thaum lub 1 hlis vas thib 20, 2025 no los txog rau tam sim no xwb lub ntiaj teb no ntxhov npaum li cas lawm na, lub ntiaj teb no muaj kev kub kev ntxhov npaum li cas, muaj teeb meem xwm txheej loj npaum li cas tshwm sim nyob rau lub teb chaws Amelikas no thiab lwm lub teb chaws na. Tam sim no lub ntuj lub ntiaj teb no nws yuav ze rau qhov dam thiab yuav ze rau qhov kawg lawm na. Mas yog li no kuv thiaj hais rau nej hais tias ua li no ne, peb yuav nyob zoo li no mus ib sim neej xwb los yog peb yuav los mus nrhiav qhov tseeb thiab los ntseeg kom tau qhov tseeb thiab yuav los ntseeg kom tau qhov yog tiag tiag no na. Es ua ntej thaum Yeshua Mashiach tsis tau rov qab los rau lub ntiaj teb no, es peb txhob tos txog thaum Yeshua twb kom plaws los es lub sov fos nrov saum ib nta ntuj ho lub ntiaj teb no phua plhawv ua ob sab ho lub ntiaj teb no qeeg qas nkaws no na. Es thaum ntawd peb mam los ntseeg xwb puas muaj lub sij hawm rau koj thiab kuv peb lawm na. Rau qhov txoj lus cawm tib neeg txoj sia nyob rau tom Hi Nkas Luj qhia hais tias thaum ntawd yuav muaj Coob leej ntau tus lawv yuav xav lawv lub plawv tias kheev lam Elohim Yeshua lam tso ib nas this xwb kiag lawv ntseeg no los yuav tsis muaj sij hawm tso rau lawv ntseeg ntxiv lawm no na. Mas yog li no lub sij hawm no yog thaum Yeshua Mashiach yog tseem tsis tau rov qab los rau lub ntiaj teb no, es Yeshua tseem tseg lub caij lub nyoog lub sij hawm rau koj thiab kuv peb tseem yuav los nrhiav, tseem yuav los cuag, tseem yuav los ntseeg, peb tseem yuav los mev vam no na. Es kom nej nco ntsoov os, txhua leej txhua tus tau los ntseeg yuav tsum mev vam na. Yog nej tsis mev vam ces nej tsis muaj qhov salvation, nej tsis mev vam ces nej tsis muaj life, nej tsis tau life kiag li na, nej tsis tau txoj sia li na. Nej yuav tsum mev vam nej thiaj tau txoj sia, nej yuav tsum mev vam nej thiaj li tau nej lub life rov qab os. Yog nej tsis mev vam ces nej tsis muaj qhov cia plawv li os na. Kuv qhia meej tseeb rau nej os. Mas yog li no thaum nej paub li no mas nej thiaj li paub tias vim li cas nyob rau hauv txoj lus cawm tib neeg txoj sia thiaj require txog kev mev vam yog dab tsi, es Hmoob hais tias kev cai raus dej no na. Vim li cas thiaj muaj kev cai raus dej? Niaj hnub nim no nej muaj coob leej ntau tus tsis to taub txog kev cai raus dej thiab nej muaj coob leej ntau tus tsis to taub txog txoj kev mev vam no, nej thiaj li tias mev vam thiab tsis mev vam los tsis xav xav li, yuav mev vam los yeej tau li. Tsuas yog thaum ub peb twb ntseeg no Vajtswv ces tsis tas mev vam ntxiv lawm, thaum ub peb twb ntseeg Yehauvas tas ces tsis tas mev vam ntxiv lawm. Qhov no nej to taub yuam kev deb heev na, thiab nej nkag plawv deb kawg kiag li os. Qhov tseem ceeb tiag yog nej tsis mev vam, nej tsis rov qab los mev vam ntawm lub npe Yos Hej Vos Hej, ntawm lub npe Elohim, ntawm lub npe Yeshua Hamashiach, ntawm tus Ruaj Hakodesh, ces nej tsis muaj kev survive, nej tsis survive li na. Kuv qhia meej tseeb no rau nej na, nej yuav tsis survive li na. Yog nej tsis los mev vam ntawm lub npe Yos Hej Vos Hej, lub npe Elohim, lub npe Yeshua Hamashiach, thiab tus Ruaj Hakodesh uas yog tus Ish uas yog hluav taws no ces nej tsis muaj kev survive li os na. Tom ntej no ces nej yuav ua yoov ntxuav tes thiab yuav ua yoov plhws tes xwb na, nej yuav tsis tau txoj sia li na. Mas yog nej tsis to taub txog kev mev vam na, nej tsis to taub txog txoj kev uas kev cai raus dej, nej thiaj li hais li ntawd na. Yog thaum nej to taub txog txoj kev cai raus dej no yuav qhia tau rau nej hais tias yog vim li cas luag thiaj require kom nej ua kev cai raus dej, luag thiaj require kom nej mev vam yog dab tsi. Qhov no ntag, qhov no yog qhov uas the key open the door, you don't understand no. The key open the door go Jerusalem, you don't understand no. No yog mev vam no yog li ntawd na. Ces yog nej tsis to taub li ntawd ces nej thiaj tsis mev vam na. Ces txawm muaj leej twg los ntseeg los nej thiaj tias tsis xav xav li yuav mev vam li os. Nej twb mev vam tom Vajtswv, nej twb mev vam tom Yehauvas tas, tas li ntawd xwb tsis mev vam ntxiv. Qhov no yog nej teeb kev yuam kev na, nej yuam kev kiag li na, nej tsis paub qhov tseeb na. Kev mev vam ntawd yog tus key open the door go Jerusalem, New Jerusalem tom ntej no na. Es yog nej tsis mev vam ces nej tsis muaj choice li na, nej tsis muaj choice, nej tsis survive li na. Kuv qhia no rau nej na. Mas yog li no nej yuav tsum tau paub txog tej no es nej thiaj li muab ib tug neeg los ntseeg, nej thiaj yuav muab mev vam na. Thaum nej muab mev vam tas nej thiaj yuav tsum tau ua daim certificate lossis daim npaim paj kaj daim ntawd mev vam rau luag tus ntawd tuav ntawm luag txhais tes na. Thaum ib hnub tom ntej no tus ntawd ib pas nqus tsis tuaj, peb yuav muab daim ntawv mev vam no rau nws txhais tes xis tuav. Mas nws txhais tes xis tuav lawm mas thaum nws mus cuag Elohim, Elohim yuav nug nws hais tias, koj hais tias koj ntseeg kuv no, koj muaj dab tsi los prove rau kuv hais tias koj ntseeg kuv no no na. Thaum ntawd koj thiaj yuav muab daim mev vam no los prove rau Elohim tias, na Elohim, koj ntsia no na, kuv muaj koj lub npe Yos Hej Vos Hej nyob rau daim mev vam no, kuv muaj koj lub npe Elohim nyob rau daim mev vam no, kuv muaj koj lub npe Yeshua nyob rau daim mev vam no, kuv muaj koj tus Ruaj Hakodesh nias rau daim mev vam no na. Mas yog li no mas thaum ntawd luag thiaj li lees paub nej os, luag thiaj yuav nej os, luag thiaj open the door rau koj mus rau hauv lub New Jerusalem tshiab tom ntej no na. Ho tsis li no ces nej cov nej ntseeg tsis muaj mev vam thiab nej ntseeg tsis muaj daim certificate daim mev vam ntawd ces npav npaib, nej ntseeg tuag dag tuag dawb tuag dub tuag dub tsis muaj tseeb li ne. Nej ntseeg tag los nej txoj kev ntseeg tuag tag xwb na, nej tsis survive li na. Mas kuv tsis dag nej li os na. Daim ntawv mev vam no yog ib daim very important rau ib tug believer, believe Elohim Yeshua Mashiach na. nej tsis to taub txog xwb na. Mas yog li no kom nej nco ntsoov os, qhov no yog ib qho kev nias rau koj thiab rau kuv peb txhua txhua tus kom peb nco ntsoov tias daim ntawv mev vam no yog koj tsis nij daim ntawv mev vam no, koj tsis yuav daim ntawv mev vam no ces kuv rau koj na, thaum koj ib pas nqus tsis tuaj es lawv muab koj mus faus rau tom qab nyom tod ces thaum koj mus cuag Elohim, Elohim tias koj pom yees hais tias koj ntseeg kuv no, koj muab dab tsi los plhuj rau kuv no, koj muab tsis tau ib yam dab tsi los rau luag tuav ntawm koj txhais tes coj los plhuj rau luag ces luag tsis txais koj mus rau luag lub teb chaws thiab luag tsis yuav koj na. Vim thaum ntawd luag nug evidence plhuj na, koj muab puas tau evidence rau luag na, koj muab puas tau qhov tias koj ntseeg luag, koj yog Emunah no na, koj puas muaj qhov no rau luag na? Thaum ntawd koj tsis muaj qhov Emunah no rau luag ces luag tias no, kuv tsis paub koj, khiav mus. Ib yam li Yeshua nyob rau Mathais tshooj 7 na, Yeshua tias tsis yog txhua tus hu kuv tias tus Tswv, tus Tswv ces yuav tau mus saum kuv Anpaj lub teb chaws na, tsuas yog cov ua raws li kuv Anpaj lub plawv nyiam thiaj tau mus xwb no na. Nej paub qhov no los? Yog nej tsis paub qhov no ces ua kuv hais pab tsis tau nej na, pab tsis tau thiab cawm tsis tau na. Tam sim no lub ntiaj teb no ntxheb ntxhov heev li lawm thiab lub ntiaj teb no muaj kev kub ntxhov li lawm. Mas tam sim no lub ntiaj teb no ces tsis yog tib lub teb chaws Amelikas no thiaj muaj kev kub ntxhov xwb na, thoob plaws lub qab ntuj no li lawm. Txij li hnub uas no Donald Trump tau los ua president kav lub teb chaws Amelikas no ces lub ntiaj teb no ntxhov tag nrho li na. Ces kev kub ntxhov ntawm sab teb chaws Amelikas los muaj, rau lwm lub teb chaws los muaj, rau txhua haiv neeg los muaj tag nrho. Tiav li tom Mathais tshooj 24 nqe 7 mus txog rau nqe 30 ntawd li na. Yeshua thiaj tias ua ntej Yeshua yuav rov qab los rau lub ntiaj teb no, yuav muaj tej no tshwm sim tuaj ua ntej Yeshua yuav rov qab los no. Ces yog li no Yeshua thiaj tias nej tsa muag saib thaum nej pom tej teeb meem tej xwm txheej kev tsov kev rog kev sib ntaus sib tua, ib lub teb chaws sawv tawm tsam ib lub teb chaws, ib haiv neeg sawv tawm tsam ib haiv neeg thiab ib haiv neeg sawv los mus tswj ib haiv neeg lawm ces qhov no lauj, txog lub caij lub nyoog kuv yuav rov qab los kav tsij tuav nej txoj kev ntseeg kom ruaj kom khov no na. Mas yog li no hnub no kuv Tooj Tsab nyob rau teb chaws Amelikas no kuv thiaj li muab coj los tshaj tawm rau saum YouTube no tias lub caij no tsis yog lub caij peb los play game thiab lub caij no tsis yog lub caij peb los sib cav sib ceg na, thiab lub caij no tsis yog lub caij peb los sib txeeb ua tus loj tus hlob na. Lub caij no yog lub caij uas peb yuav los mus ntseeg kom tau qhov tseeb, nrhiav kom tau qhov tseeb thiab ntseeg kom tau yog qhov yog tiag tiag, es ib hnub tom ntej no thiaj tsis nkim koj thiab kuv peb lub dag lub zog peb lub sij hawm lawm na. Ho yog nej tsis yuav li kuv hais no, nej xav tias tej no tsis tseem ceeb, tsis muaj nqis, tsis pab tau nej no los nej tsis yuav los no it's ok. Lwm hnub mam li ntsia seb yoov puas ua yoov plhws tes thiab puas ntsia yoov ua yoov ntxuav tes xwb na. Rau qhov hais tias koj muab saib os, xya tus kwv tij ntawd tau yuav tus niam tij, txog thaum kawg xya tus kwv tij ntawd los tuag tau tib si. Thaum kawg tus niam tij ntawd los tuag huv tib si lawm thiab. Qhov no qhia li cas rau koj thiab kuv peb? Xya tus kwv tij ntawd yog represent txog xya haiv neeg hauv lub ntiaj teb no los txais yuav txoj kev ntseeg no na. Tus niam tij ntawd yog hais txog lub npe niaj hnub nim no neeg ntiaj teb tuav rawv no. Niaj hnub nim no neeg ntiaj teb tuav rawv lub npe tus niam tij no na. Thaum kawg los xya tus kwv tij ntawd yuav tsum tuag mus, thaum kawg los niag niam tij ntawd yuav tsum tuag tib si na, rau qhov tias xya tus kwv tij no hais txog xya haiv neeg nyob lub ntiaj teb no los txais yuav txoj kev ntseeg lawm. Ho tus niam tij ntawd ces yog hais txog lub npe niaj hnub nim no neeg tuav thoob qab ntuj no lawm. Niaj hnub nim no neeg tuav thoob qab ntuj no neeg thiaj tias tus niam tij ntawd mas yog tus tseeb tseeb xwb lauj, ib hnub tom ntej no mas yuav tau tus niam tij no ces yuav muaj me tub me nyuam, yuav muaj tub muaj ki ces yuav tau tus niam tij ntawd los ua poj niam no, tsis muaj hnub tau li na. Xya tus kwv tij ntawd yog hais txog xya haiv neeg hauv lub ntiaj teb no na. Tus niam tij ntawd yog hais txog lub npe uas niaj hnub nim no neeg ntiaj teb tuav thoob qab ntuj no na. Ces niaj hnub nim no neeg ntiaj teb tuav thoob qab ntuj no yog tuav lub npe niam tij ntawd xwb na. Ces thaum kawg los xya haiv neeg los yuav tuag tag mus, tus niam tij no los yuav tuag tib yam nkaus na. Ces thaum ntawd ces ua yoov plhws tes xwb tiag, ua yoov ntxuav tes xwb tiag kwv tij, pab tsis tau, cawm tsis tau nej txoj sia li na. Mas yog no hnub no luag haiv neeg no luag txoj kev ntseeg no tawm hauv luag haiv neeg tuaj, tawm luag lub teb chaws tuaj, ua cas peb ho tsis yuav, peb ho tsis ntseeg, peb ho tsis accept qhov no, es peb ho mus accept cov niag npe tawm tom ib tog kev, accept cov niag npe Neeg xav hauv neeg lub siab lub hlwb, neeg muab coj los tis los txuas los sawv cev, ua cas neeg ho yuav cov no? Es qhov tseeb tseeb uas yog tuaj tim lub teb chaws Mixalayis tuaj, tuaj tim lub teb chaws no uas Yixalayees tuaj, cas neeg ho tsis yuav na, neeg ho tsis ntseeg na, neeg ho tsis tos txais na? Es neeg ho mus yuav cov niag npe uas tawm tom ib tog kev tuaj, yuav cov niag npe uas txuas, cov niag npe tawm tom kev thiab cov niag npe txuas thiab cov niag npe uas xav tias kuv teeb kees tias yog li no, tus tod tias kuv teeb kees tias yog no, tus tod tias kuv teeb kees tias yog li no no ces sawv daws ntseeg li sawv daws lub hlwb xav thiab sawv daws ntseeg li sawv daws txoj kev xav xwb na. Sawv daws tsis yuav qhov original thiab qhov foundation ntawd na. Mas yog li no kuv qhia meej no rau nej os. Yog nej hais tias kuv qhia li no mob nej, nej tsis yuav, nej tsis ntseeg los kuv tsis yuam nej na. Niaj hnub nim no peb yuav los tiav raws li Yeshua hais tseg Mathais tshooj 24 nqe 7 mus txog rau 30 ntawd xwb mas, yeej yuav tiav li qhov no xwb xwb mas. Es thov kom nej txhua tus nej hnov daim video no lossis nej hnov leej kuv qhia no lawm kom nej muab zoo xav zoo zoo na. Ua ntej Yeshua tseem tsis tau rov qab los rau lub ntiaj teb, nws tseem tso caij tso nyoog tso lub sij hawm rau koj thiab kuv peb, es tseem tig tau txoj hau kev ib yam li Yeshua hais tias, cov mas laj los hais rau Yeshua hais tias, ua cas thaum koj mus tseb nplej rau koj daim teb koj tseb cov noob nplej zoo xwb, ua cas nim no tuaj cas muaj txhauv xyaw nplej thiab? Yog li no koj puas pom zoo? Yog koj pom zoo no ces cia peb muab cov txhauv dob pov tseg no na. Es Yeshua thiaj hais tias, kom txhob rawm maj muab cov no txhauv no dob pov tseg, tsam thaum dob cov txhauv ces yuav dob tau cov nplej thiab. Es cia nplej thiab txhauv nyob ua ke mus txog hnub hlais tso, mas kom cov hlais xub hlais cov txhauv coj mus pauv tej teg thiab coj mus pov hlawv, tom qab no mas sau cov nplej mus rau nws lub txhab no na. Qhov no yog nej to taub li no ces kuv hais rau nej, nej yeej tsis deny lub npe Elohim, nej yeej tsis deny lub npe Yeshua ib zaug li na. Vim nej tsis to taub cov lus no ces nej muab cov lus no coj los mus ib qho kev uas tsis nkag plawv rau nej na. Ces nej thiaj li hais tias, tsuav yog koj nyiam lub npe hu li cas ces koj tis li cas, koj nyiam li cas ces koj yuav li cas, koj nyiam li cas ces koj ua li koj nyiam xwb no ces qhov no yog sawv daws tab tom zoo li tus neeg dig muag twb yuav mus rau lub qhov ntuj los sawv daws tsis pom li, sawv daws tseem maub nug nuag mus rau lub qhov ntuj tod xwb na. Thov peb Anpaj thiab Yeshua Mashiach qheb nej lub hlwb, qheb nej lub siab, qheb nej lub qhov muag thiab qheb nej txoj kev to taub kom nej pom tias qhov twg thiaj yog qhov yuav pab tau thiab yuav cawm tau nej thiab nej thiaj yuav tau txoj sia na. Es thov peb Anpaj thiab Yeshua Mashiach hlub nej thiab qheb nej lub qhov muag, qheb nej lub siab lub hlwb, nej lub lej lub mais kom nej to taub tej kuv hais no, kom ib hnub tom ntej no nej tsis txhob mus rau txoj kev ploj kev tuag na. Tam sim no lub ntiaj teb no tab tom ntxheb ntxhov mus rau txoj kev puas tsuaj lawm. Ces tam sim no ces yog nej muab twb tsa qhov muag los saib ces thaum ub mas peb pom txoj lus hais thiab peb nyiam hu txoj lus xwb ne. Tam sim no peb pom kiag ntawm peb ob lub qhov muag thiab peb hnov kiag ntawm peb lub pob ntseg na, hais tias lub ntiaj teb no yuav tiav mus raws li txoj lus hais lawm na. Tam sim no nej ntsia President Donald Trump no los mus pib ua President kav lub teb chaws no ces koj ntsia cov teeb meem cov xwm txheej no nws pib no lawm no na. Ces cov no qhia tau rau koj thiab kuv peb hais tias peb ob lub qhov muag yuav pom thiab peb ob lub pob ntseg yuav hnov na. Cov no yog cov uas yuav qhia tau rau koj thiab kuv peb hais tias qhov no yog Elohim qhov plan twb npaj qhov no kom muaj li no thiaj lub ntiaj teb no thiaj yuav tiav thiaj yuav xaus sai, peb thiaj yuav tsis tau tiv kev txom nyem ntev lawm na. Vim li no kuv ntseeg tau tias qhov niaj hnub no President Donald Trump los mus ua President kav lub teb chaws Amelikas no, es cov xwm txheej no tshwm sim tuaj no, qhov no yog Elohim qhov plan na. Elohim qhov plan thiab Elohim qhov nkaus kom muaj li no na, es kom qhov no thiaj muaj happen tuaj na, es lub ntiaj teb no thiaj xaus sai na. Mas yog li no, hnub no yog leej twg hnov li no tag leej twg tsis ntseeg leej twg tsis yuav los peb tsis yuam li os. Tab sis mas ib hnub tom ntej no leej twg tsis tau txoj sia tus ntawd, nws txhob hais tias nws tsis tau hnov kuv uas yog Tooj Tsab tuaj spoke rau saum YouTube no rau nej na. Es thov peb Anpaj thiab Yeshua Mashiach npaj luj rau nej txhua tus, peb mam sib ntsib dua ntawm lub npe Yeshua.